Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. 640 уал азы сыхӕсти Ирыстоны рагондӕр хъӕу Цъӕйыл. Хъӕу цы уавӕры ис ӕмӕ дзы канд туристтӕ нӕ, фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ бонӕй-бонмӕ цы нывтӕ уынынц, ууыл дзурӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Ирыстон йӕхи цӕттӕ кӕны Къостайы райгуырӕн бонмӕ. Районты йӕ куыд сбӕрӕг кӕндзысты, ууыл уыдзӕн нӕ дарддӕры ныхас. Уымӕй уӕлдай ма не ргом аздахдзыстӕм хъӕуты цӕрын ӕмӕ дзы кусыны тыххӕй паддзахад ӕрыгӕтты куыд разӕнгард кӕны, уымӕ. Стӕй ма Алагиры районы администраци ӕмӕ амалхъом адӕймӕгты хъӕппӕрисӕй Мӕскуыйы Ирыстоны кувӕндӕтты нывтӕ куыд фӕзындысты, ууыл. Ода Цъӕйгом йӕ дӕргъ у дыууын километрӕй фылдӕр. Иуӕй-иу хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ ком афтӕ рагон у, ӕмӕ бирӕтӕ хъуыды дӕр нал кӕнынц, раздӕр ӕй Хуры ком кӕнӕ та Иры ком кӕй хуыдтой, уый. Ис дзы дыууӕ ахсджиаг кувӕндоны Реком ӕмӕ Мыкалгабыртӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг ирон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ бынӕттӕ уӕлдай ахсджиагдӕр ӕмӕ тыхджындӕр кӕны. Фӕлӕ дзы цымӕ цы адӕм баззад цӕргӕйӕ, уыдоны хъуыдытӕ та цавӕр сты? Цӕуыл тыхсынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕ цавӕр хорздзинӕдтыл дарынц, ууыл дзурӕм Цъӕйы администрацийы сӕргълӕууӕг Гогаты Артуримӕ ӕмӕ Цъӕйы цӕрӕг Касаты Асланимӕ. Ой, изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрцыдыстут, уый тыххӕй. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй Цъӕйгом сбӕрӕг кодта Цъӕй, растдӕр зӕгъгӕйӕ, йӕ юбилей. Йӕ историмӕ уал ын аздӕхӕм ӕмӕ историйы тыххӕй, Аслан, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй ӕвзыгъддӕр ничи у, ноджы ма уынын дӕхи хорз бацӕттӕ кодтай, къамӕй зӕгъай, газеттӕй, скъуыддзӕгтӕ зӕгъай, ӕрбахастай нын сӕ. Ӕппӕт фыццаг уал ма нын зӕгъ, ӕцӕгӕйдӕр раздӕр Цъӕйгом, Хуры ком ӕмӕ Иры ком хуынди, раст зӕгъгӕйӕ ӕз раздӕр нӕ фехъуыстон уый. Цъӕйком ӕппӕты фыццаг Иры ком ӕппындӕр никуы хуындис. Иры комӕй хонын райдыдтой, ома цавӕрдӕр дӕнцӕгтӕм гӕсгӕ ӕмӕ уый раст нӕ уыдис. Иры ком уый мӕнӕ Рекомӕй сӕхи атигъ кодтой, ома Реком ӕмӕ, дам, хуындис Иры ком, ома йӕ этимологимӕ гӕсгӕ. Ома Ркони, Реква, Васойтӕ, Васо куыд фыссы, афтӕ, фӕлӕ Иры ком никуы уыдис. Ӕппӕты фыццаг Реком хуындис, Цъӕй хуындис Хуры ком, Каменное ущелье. Цӕрӕг дзы нӕма уыдис. Ӕмӕ, дам, Цъӕйы цъити хӕццӕ кодта Буроны тигъмӕ. Йе взагы онг хӕццӕ кодта ӕмӕ куы атадис, дам, уӕд хурӕйдзаг уыдис. Мӕ цалынмӕ нӕ уым бирӕ-бирӕ мингӕзтӕ фӕцыд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куы хъӕддзы куы фӕзындис, уӕд та хуын райдтой Хуры ком. Ома хурмӕ хур фӕивддзаг сты афтӕ? Ома комкоммӕ, ома хъуыдыгонд нӕ уыдысты, комкоммӕ уыди Хуры ком, Каменное ущелье. Ӕмӕ йӕм хур Алагир район куы райсӕм, уӕд ӕппӕты фыццаг бынаты дзы лӕууы Зынцъар, афӕдзы дӕргъы хур ӕппӕт фылдӕр кӕдӕм кӕсиой, уый фӕстӕ Уынал ӕмӕ Цъӕй. Хур афӕдзы дӕргъы уыцы ӕртӕ бынатӕй фылдӕр хур никӕмӕ кӕсы. Ӕмӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ Ксуртмӕ, чи зоны мӕ рӕдийын, фӕлӕ йӕм хур кӕй кӕсы бирӕ, йомӕ гӕсгӕ хон райдтой Хуры ком, Хуры ком. Фӕлӕ бонтӕ цыдысты мӕ фарн семӕ хастой ӕмӕ фӕзындис ног таурӕгъ. Зӕгъгӕ, дам, Садонӕй цавӕрдӕр лӕг хуыздӕр цардагурӕг зылдис кӕмттыл ӕмӕ ӕрхызтис ӕфцӕджы сӕрты, дзӕнгӕрӕгдзӕгъдӕны сӕрты ӕрхызтис, мӕ цъӕй коммӕ рцыд ӕмӕ, дам, кӕсы ӕмӕ мын ӕгӕр ӕддӕхъӕу кӕм и, Нижницӕй кӕй хонынц, уый кӕм и, уым, дам, стыр дуры бынӕй калдис хӕфы хуызӕн дон цыдис. Ныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы стыр дур кӕсы, уым стыр дуртӕй фылдӕр ницы и. Фӕлӕ дзы фӕзылдтӕн ӕмӕ иунӕджы бынӕй дӕр ницы кӕлы. Ӕмӕ, дам, Кӕд бахус сты? Ӕвӕццӕгӕн, бахус, ой, цал мин азил, цал сӕдӕ азил рацыдис мӕ, ӕмӕ бахус и. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ райдтой Цъӕйы ком. Цъӕй, дам, дзы калдис рӕбынӕй мӕ куы ацыдис, уӕд ӕз диссаг радзырдта. Ахӕм диссаг, дам, никуы федтон, ӕмӕ, дам, уыцы комы дуры бынӕй кӕлы цъӕй. Ме схуыдтой Цъӕйы ком. Ер йӕ фыццаг цӕрджытӕ чи уыдысты, уый ничи зӕгъдзӕнис. Фӕлӕ Ома мыггӕгтӕ? Чи дзы ӕрцардой? Мыггӕгтӕй ӕви нӕмтты кой кӕныс? Мыггӕгтӕй дӕр, мыггӕгтӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ ер, мӕнӕ еры мыггӕгтӕ дзы чи цӕры, йӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццӕгтыл нымад сты. Фӕлӕ 640 азмӕ куы райсӕм, уӕд Цъӕйы уыдис фараст хъӕуы. Уый Буронӕй ӕлӕмӕ куы ссӕйсӕм, уӕд дзы иу Быхнар. Быхнары Гогаты йеддӕмӕ никуы ничи цардис. Уырдыгӕй уӕлдӕр куы ацӕуӕм, уӕд Хуыкъалы. Хуыкъалыйы Диамбегты цардысты. Уырдыгӕй куы ӕрбацӕуӕм, уӕд Хъоза, Хъозайы Баситӕ цардысты. Уырдыгӕй уӕлдӕр куы ссӕуӕм, уӕд уым Абайты хъӕу. Фӕлӕ уым дӕр раздӕр цардысты иумӕ Сырхаутимӕ. Уырдыгӕй куы ӕрбацӕуӕм, уӕд Дыдтахъӕу. Дыдтахъӕу та мӕнӕ Нижний Цем та Залатӕ йеддӕмӕ ничи цардис. Уымӕн ӕмӕ сӕ кувӕндон дӕр ис хъӕуӕн йӕ тӕккӕ астӕумӕ хуыйны Залахудисӕн. Уый фӕстӕ мидӕггаг хъӕумӕ куы ӕрбацӕуат, уӕд уым та цардысты иумӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕддӕхъӕу хур дӕр фылдӕр кӕсы, стӕй уӕлвӕзи. Кӕд дзы дымгӕ кӕны хатгай, уӕддӕр хуры тыххӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ скӕнӕн ис ахӕм хатдзӕг, ӕмӕ ӕддӕхъӕуы адӕм ӕрцардысты мидӕггаг хъӕуӕй бирӕ раздӕр. Уымӕн ӕмӕ мидӕггаг хъӕуы нӕ бон у фенын ныридӕгӕн Баситы, Гогаты, Айларты, Дзалаты ӕмӕ гыццыл дӕр та уыдис Сырхаутӕн сӕ фылдӕр ӕмбис кӕм цардис, уым мӕ хуынгӕ дӕр кӕны афтӕ, Сырхаузӕгат. Ер афтӕ кӕй хуындис, уымӕн та фарон ӕви ӕндӕр аз чиныг рауагътой уылын архивон службӕ. Мӕ йом иу ран фыст ис, махмӕ хуыйны Аннайы цӕрӕнтӕ, уый Диамбегты зӕронд ус Анна хуындис, мӕ йом фыст ис Анна Диамбекова Анна живет в доме, которую она приобрела у Сырхаевых. Именно уыцы къуылдымыл мӕ хуындис Сырхаузӕгат. Уым гыццылтӕ дӕр Хадыхъы хуымтӕ, уый Хадыхъатӕ та сты Дзалатын ӕрвадӕлтыл нымад цӕуынц. Мӕ афтӕмӕй мӕ фӕстӕдӕр Аслан, науидӕн мӕнӕ ӕвдисӕнтӕ цы хуыйны, нӕ, уыдон сты дӕ цурмӕ, хирӕцы къамтӕй, хуызистытӕй ӕппӕты тынгдӕр аргъ цӕмӕн кӕныс мӕнӕ цъӕйы историйыл дзуры, зӕгъгӕ, йойамонӕг у. Цъӕйы историйыл, йӕм ахӕм къам нӕй, мӕ аргъ скӕнын кӕмӕн нӕй, нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы къам, ацы къамы ис ӕртӕ адӕймаджы. Мӕнӕ ай Баситы Хазби. Ӕмӕ йӕ ацы дзӕбӕх зӕронд ис ахӕм таурӕгъ. Таурӕгъ нӕу, уый цӕгдзинад уыди баст ӕмӕ се ппӕт ӕрцыдмӕ дӕр йӕ къах ма чи скъуырӕд ӕмӕ Хазбийӕн йӕ чызг Марфа чындзы цыдис, ацыд Мӕрзойтӕм. Фарн бирӕ ӕмӕ чындзы куы ацыдис, уӕд Мӕрзойтӕ Хъанцауӕнӕй радта цардӕмбалӕн ӕмӕ бафыстой стыр ирӕд. Тынг сты, мӕнмӕ Хъанцау бинонты нӕ дӕр сты цӕрӕг адӕм. Уымӕн мӕ куыстой, уӕд чи куыд куыста, афтӕ цардис. Ӕмӕ хъалон бафыст, ирӕд бафыстой стыр ирӕд. Мӕ дам дыккаг бон Хазби тыргъмӕ рахызтис йӕ кӕрты ӕмӕ фӕрсы, ацы фос кӕй сты. Мӕ дам уый уӕртӕ Мӕрзойтӕ ирӕд бафыстой. Ӕмӕ сӕм, мӕ дам, дзы исты ӕргӕвстат? Мӕ дам, о, иу фысы хъус. Мӕ дам ацӕут, мӕ дам сӕм мӕ фосӕй ӕртӕ бафтаут, мӕ сортӕ къахырӕй федде кӕнут. Къахыр та уый ахӕм топонимикон бынатмӕ дыууӕ хъӕуы хсӕн. Мӕ дам сӕ федде кӕнут, ам дам мӕрзойтӕ куы ницуал ныууагътой, уӕд та ма мӕ чызг та цӕмӕй цӕрдзӕнис. Мӕ сын сӕ иу дӕр радта. Дыккаг та у Баситы Давид. Ну, йӕ Зига хуыдтой ер. Зига уыдис Цъӕйы хъӕуыхицау. Цал хъӕуыхицау баивта, кӕд дзурӕм, уӕд 1906 азы. Уыдоны нымайдзыстӕм, кӕцасты сӕ баивтой, уый? Уымӕ, фыццаг уыдис Гогаты Астафен, дыккаг уыдис мӕнӕ ацы лӕг Паситы Зикъайы фӕстӕ. На, Астафен Залаты Хазбечыр, уый фӕстӕ Зига, уый фӕстӕ та фӕстӕмӕ Хадзыбечыр, уый фӕстӕ Баситы Фаризӕт, Баситы Елдус. Аслан, мӕнӕ ацы къам мӕ зӕрдӕмӕ ӕхсайы, мӕ зӕрдӕ хсайы ацы къам, радзур ма дӕ хорзӕхӕй, цы нысан кӕны уый, цы дзы Ацы къам уӕвгӕ бирӕ ницы нысан кӕны, фӕлӕ историон кӕй у, Цъӕйы колхоз иннӕ колхозтӕй фӕсте никуы задис, ӕмӕ дзы лыстӕг фос уыдис 2 000 ӕрдӕгӕй фылдӕр уыд стурвос дӕр. Советон Цӕдисы рӕстӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 40 цыппорӕм аз размӕ у ацы ист ӕмӕ мӕм чидӕриддӕр ис ӕрдӕг хӕстӕй нал сыздӕхтысты. Ӕмӕ йой размӕ Хъызлар ист ацы кам. Сӕ фос Хъызлар хызтой ӕмӕ сӕм мӕнӕй Баситы Цӕлыкк уыдис завфермӕ, ӕмӕ йе мбӕлттимӕ ацыдис бабӕрӕг кӕнынмӕ йӕм хъӕуккӕгты, фыййӕутты ӕмӕ йом ист у ацы къам. Гъер мын ацы къам та Америкӕйы истӕй у Диамбегты гады. Ӕмӕ здӕхгӕ дӕр нал скодта кӕмдӕр Америкӕйы. Хуыздӕр цардагур уырдӕм ацыд? О, хуыздӕр цардагур уырдӕм ацыдис, ме уым ист у. Мын ай уым ис Баситы Басил. Ай та уыдис революционер. Мӕнӕ йемӕ ис йӕ фсымӕры лӕппу. Мӕ йӕ акодта, 6 азы куы цыдис, уӕд ахуыр кӕнынмӕ Мӕскуымӕ. Мӕ ӕвддӕсӕм азы революци куы райдыдта, уӕд ӕй сбадын кодта поездыл, мӕ, дам-иу Беслӕны станцӕйы ӕрхиз, мӕ, дам, уырдыгӕй къахӕй цӕудзынӕ. Мӕ Баситы Цӕлыкк Беслӕны станцӕйӕ Цъӕймӕ фистӕгӕй фессӕста. Аслан, бамбӕрстон ӕй, ды Цъӕйы историйыл дзурдзынӕ ӕмӕ дзурдзынӕ, ӕвӕццӕгӕн, ардыгӕй райсомы дӕр. Фӕлӕ Артур ӕнкъард кӕнын райдыдта, ӕмӕ иугӕр хъӕуӕн йӕ юбилейы кой скодтам 640 азы, уый хуымӕтӕг нымӕц дӕр нӕу. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, куыд ацыдысты юбилейон мадзӕлттӕ, ныр уавӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фӕкъуылымпы кодтой, нӕ фӕкодтой, ӕмӕ куыд сахадыдта уыцы хъуыддаг, нӕ уый йӕ дарддӕры цӕрджыты уавӕрыл, цардыл, зӕрдӕйы ахастыл гӕнӕн ис ӕмӕ? Тынг хорз ацыдис нӕ бӕрӕгбон. Иумӕйагӕй бадзӕбӕх кодтам, Хуыцауы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кодтам. Уӕвгӕ ма, Артур, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Цъӕйы ма цӕрджытӕ цас и, цӕмӕй дзы бӕрӕгбон скӕнат, цӕмӕй дзы цавӕрдӕр юбилейон мадзӕлттӕ Цӕрджытӕ саразат? дзы уыйас нал ис, фӕлӕ сты иуылдӕр дачниктӕ сӕ схонӕм афтӕ. Ӕз иу хъӕуы цӕры, мӕнӕ мидӕггаг хъӕуы, мӕнӕ Асландӕр уыцы хъӕуы цӕры, вӕййы. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр дзы вӕййы, уый иу хъӕуы, йе рддаг хъӕуы та дзы вӕййы, уым дӕр ничи вӕййы, уым дӕр куыд сты, афтӕ. Абайты хъӕуы дзы скодтой дыууӕ гостини, ну, иу гостиницӕ, иннӕ та глэмпинг палаточный городок уыцы хины. Гостиница Хин 1950, гыццыл сӕрмӕдзыг суай. Нӕ сӕ реклама кӕндзыстӕм, нӕ? Цы хуыйнынц уыдон? Хыкъали та цӕры ӕртӕ хӕдзары. Ӕртӕ хӕдзары. Зӕрдӕ зымӕгӕй вӕййынц. Йе афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ ӕппӕт уыцы хъӕуты иу 10 хӕдзары ис, нӕ? Ӕви уый дӕр нӕ хӕццӕ кӕны? Оппындзых дзы чи цӕра ахӕмтӕ? 10 дӕр дзы нӕй, 10 хӕдзары дӕр дзы нӕй, ӕппӕт уыцы хъӕуты. Мӕнӕ дзы дунейы уыдоны нӕ нымайӕм. Мӕнӕ кӕсут ма, тынг дафтӕ зӕгъыс, историонӕй дзы ницы и, фӕлӕ ай мӕнӕ ӕнӕхъӕн истори у. Хӕстмӕ дӕр ма цыдысты, мӕ иу дӕр нал сыздӕхти, зӕгъыс. Ӕмӕ дзы цал адӕймаджы царди, уыдон ӕрмӕстдӕр цалдӕр хӕдзары цӕрджытӕ сты. Уӕдӕ ма хъуыды кӕнут, сӕрды хъӕуты дыппӕтӕй цас цӕрӕджы уыди, уый. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ма сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон уӕвгӕ гӕнӕн и мом цавӕрдӕр фарстытӕ сывзӕра, кӕд нӕм Цъӕйы цӕрджытӕ хъусынц, уӕд уыдонӕн дӕр фадат и не студимӕ ӕрбадзурын ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнын. Ӕмӕ уӕд дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм Цъӕйы историйы тыххӕй ма уымӕ ма раздӕхдзыстӕм винӕ дыууӕйыл у, Аслан, хатыр кӕ, бирӕ ӕрмӕг бацӕттӕ кодтай, фӕлӕ нӕ ныхас ныхасаг ма нын дарддӕр дӕр и ӕндӕр хъуыддӕгтыл. Ӕмӕ уал, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах сӕрмагонд видеоӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ араст сты Цъӕймӕ ӕмӕ федтой, ӕркастысты, хъӕу куыд цӕры ӕмӕ цӕмӕй цӕры, йӕ риссаг фарстатӕ уал цӕй мидӕг сты. Бакӕсӕм Саулаты Дзерассӕйы ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Цъӕйы Абайты хъӕумӕ цы фӕндаг цӕуы, уымӕ ӕрӕджы базылдысты. Ныххафтой йӕ, фӕуӕрӕхдӕр ӕй кодтой ӕмӕ йӕ слӕгъз кодтой. Ныртӕккӕ дзы дыууӕ хӕдтулгӕйӕн сӕ бон ацӕуын у. Фӕлӕ иннӕ хъӕутӕм фӕндӕгтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕма сты. Хъӕутӕм цӕуынц ӕртӕ фӕндагы Хыкъалымӕ, Абайты хъӕумӕ ӕмӕ Уӕллаг хъӕумӕ. Мӕ дзы Абайты уылты сарӕзтой фӕндаг тыххӕй зымӕджы дӕр, мӕнӕ туристты дӕр ӕй уыдон ууылты сын удобно дӕр иннӕ фӕндӕгтыл та цӕуынц хъӕу адӕм. Мӕхӕдӕг дӕр дзы фӕцӕуын, мӕ дзы ис ӕвзӕр фӕндӕгтӕ. Мӕ машинӕ дӕр уый арӕхдӕр хӕлгӕ кӕны уыцы фӕндӕгтыл стыр дзыхъхъытӕ дзы. Фарон Гогаты Асланы ныртӕ къуырийы дӕргъы йӕ бон хъӕуӕй рацӕуын нӕ баци, фӕндаг миты бын кӕй фӕцис, уый тыххӕй. Цалынмӕ лӕппутӕм нӕ фӕдзырдта, уӕдмӕ уавӕрыл ничи батыхстис. Сесовай мах хъӕумӕ, уӕд дзы фӕбуксоват кӕнынц, мӕ дзы скъахынц, скалынц ӕй, мӕ дзы ну не ссӕудзӕн нӕуый машинӕ, хуымӕтӕджы машинӕ. Хъуамӕ дӕм уа полноприводный, Нива, джип исты, ахӕм. Куы нӕ уа, уӕд та дзы не ссӕудзынӕ. Цард ӕмӕ хабӕрттӕ канд фӕндагимӕ баст не сты. Цы ацӕргӕ адӕм дзы ис, уыдон газеттӕ рафыссынц, фӕлӕ мыхуырон продукци арӕхдӕр адӕмы хӕдзӕрттыл нӕ сӕмбӕлы. Постласӕг машинӕ газеттӕ сӕмбӕлын кӕны фӕлладуадзӕн базӕйы онг. Дарддӕр йӕ бон ссӕуын нӕ вӕййы фӕндӕгты тыххӕй. Уӕдӕ иннӕ риссаг фарст артаджы станцӕйы цух кӕй сты, уый. Хӕстӕгдӕр ис Мызуры. Ӕмӕ сын уый тынг къуылымпы кӕны сӕ уавӕр. Мӕнӕ иу-дыууӕ къуыри размӕ мӕ Мызуры дӕр заправкӕтӕ нӕ куыстой. Мӕ гӕнӕн иу нӕ уыдис, мӕнӕ ам Буроны, допустим, газ фӕци, уӕд-иу хъуыдис агурын адӕмы, цӕмӕй лагермӕ нылласой, цӕмӕй артаг сласой. Уыцы уавӕр тынг тыхсын кӕны куыд бынӕттон цӕрджыты, афтӕ туристты дӕр. Кӕд ма цӕрджытӕ рагацау батыхсынц артагыл, уӕд сӕм фыццаг хатт чи бацӕуы, уыдон нӕ фӕзонынц, кӕм цы ис, уый, ӕмӕ цъӕймӕ куы схӕццӕ вӕййынц, уӕд сӕ бынӕттон цӕрджыты ӕххуыс бахъӕуы. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын кӕй хъӕуы, хохӕгтӕ ууыл рагӕй ахуыр сты. Саулаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Уый уал, уый уал уыди нӕ фыццаг цыбыр ӕрмӕг нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, гӕнӕнимӕ уын цавӕрдӕр фарстытӕ фӕзына, кӕнӕ уӕм цавӕрдӕр хъуыдытӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ цъӕйы чи нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕ зын ссарӕн у нӕ республикӕйы, ауындӕр бӕстӕтӕй дӕр ма нӕм куы цӕуынц. Ӕмӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ фӕраст кӕнынмӕ, цавӕрдӕр хъуыды бахӕссынмӕ ахӕм программӕтӕ мӕнӕ абон куыд ныхас кӕнӕм, уымӕн вӕййынц ахъаз. Артур, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕддӕр ӕппӕты ахсджиагдӕр фарст цъӕйы у фӕндӕгты уавӕр. Фӕндӕгты уавӕр тынг ӕвзӕр у, мӕ Алагиры администраци нӕм фӕкастис, не фӕндаг нын скодтой Алагиры администраци хатмӕ. Фӕндаг скодтой, уый цы хуыйны, хӕхбӕсты? Скодтой хӕхбӕсты, асфальтӕй не скодтой, фӕлӕ нӕ фӕурӕхдӕр кодтой, ис нӕ абон дӕр сюжет дӕр загътой, дыууӕ машинӕ ацӕудзӕнис уже. Кӕмдӕр дзы кӕрмасыгтӕ скодтой, гӕнӕн кӕм нӕ уыди фӕурӕхдӕр кӕнын дзӕбӕх, кӕрмасыгтӕ скодтой. Мӕ фӕхуыздӕр асфальт не скодтой. Фӕлӕ нӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой, хатт ма зӕгъдзынӕн, афтӕ сабыргай сӕ сабыргай Ириназмӕ дӕр та бахастам дыууӕ ссӕуӕны ӕмӕ Уыдон та кӕцы ран уыдзысты? Мӕнӕ Аслан кӕй кой кодта, мӕнӕ ссӕуӕн тынг-тынг ӕвзӕр ссӕуӕнтӕн ис тынг-тынг. Мӕ сӕ уыдон дӕр Хуыцауы фӕндӕй дзӕбӕх уом иназмӕ администраци фӕкӕсдзӕни Хуыцауы фӕндӕй мын уыдон дӕр бадзӕбӕх кӕндзысты. Тӕккӕ ма фӕндӕгты фарстмӕ ногӕй раздӕхдзыстӕм. Нӕ режиссертӕ мын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм телефон ӕрбадзырдтой ӕмӕ ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз? Уе зӕртӕ хорз, мӕ дзӕбӕх ут. Де зӕр хорз. Ӕз куы къалийы цӕрын, ӕмӕ йӕ фарста мӕн ис, нӕ фӕндӕгтӕ нӕ вӕййынц рӕстмӕ арӕзт. Ерманы зымӕг бахӕццӕ кӕны, ӕмӕ ма мын зӕгъынц, уыдзӕни фӕндаг нӕ уыдзӕн, уӕд сын фӕзылын фӕнды. Бынтон хорз нӕ хъуысы, нӕ? Бамбӕрстат ӕй? О, дӕ фарст... Йӕ фарстайӕн дзуапп дӕттӕм. Алагиры администраци бамбӕрстон, кӕй кой кӕнынц, тынг уыдон уыцы хъӕуы дзы цӕры постоянно ӕртӕ хӕдзары. Сӕрдӕй зымӕгӕй вӕййынц уым, зонын уыцы проблемӕ ныр рох нӕу. Мӕ Алагиры фӕрцы дзӕбӕх уӕм митимӕ куы ныууара, ныфс бавӕрдтой, ну, ахафдзысты фӕндаг. Кӕс-ма, Артур, мӕнӕ мын режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, ӕз ӕй ӕвзӕр фехъуыстон рӕсугъдӕй бастдзинады аххосӕй, ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, йӕ бон ацӕуын нӕ вӕййы хъӕуӕй дӕлӕмӕ, нӕ зымӕгон, уымӕн ӕмӕ дзы фӕндӕгтӕ нӕ фӕбӕззынц. Раст ӕй бамбӕрстон? Ӕмӕ, зӕгъы, Иосы уавӕрыл дзуры, куыд и фӕкӕсӕн, цӕмӕй уым цы ӕртӕ хӕдзары цӕрынц? Зонын, техникӕ дзы хъӕуы, ӕмӕ афтӕ нӕу, мӕнӕ нӕ пошилшку акодтой. Техникӕ дзы ӕхсӕв дзӕбӕхӕй ныууадзӕд, миттӕ нӕм куы ныууара, иу хатт ма зӕгъдзӕн, лагерь администраци нӕм фӕкӕсдзӕн, ис-иу ныфсӕвӕрд уыди бавӕрдтой ӕмӕ иу ахафдзыстӕм. Мӕ-иу хорз, уымӕй размӕ-иу цӕуылнӕ фӕкастысты? Уымӕй размӕ нӕ зонын, уымӕй размӕ ӕз мӕнӕ дыууӕ боны кусын, афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕндӕр раздӕр ссардтой техникӕ, баххуырстой, уӕддӕр иуцасдӕр мӕнӕ Аслан дӕр мӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы дӕр фӕлӕууыдис уыцы техникӕ. Ахӕфтӕ кодтой. Уымӕй размӕ ма ӕз нӕ куыстон мӕ Рӕсугъдӕй нӕ фӕндыди, цӕмӕй лагеры администрацийы дӕр ӕрбацӕуа ацы студимӕ кӕнӕ та семӕ бастдзинад саразӕм, фӕлӕ нын нӕ рауади, нӕ бантысти. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Артур ӕппӕт хабӕрттӕн дзуапп дӕтдзынӕ ды, администрацимӕ чи хауы, уӕвгӕ дӕ бӕрны чи нӕй, уыцы хъуыддӕгтӕ та мах дӕр фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм администрацимӕ, стӕй ды дӕр цӕрджыты номӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕддӕр та фӕндӕгтӕ... Фыццаг фарста уый проблемӕ ногӕй зымӕгон уыцы мит куы ныууары, нӕ фӕндӕгтӕ ӕмӕ нӕ зӕгъын, афидхы къалывыл туристты нын скодтой, гостиницӕ дӕр нын скодтой, уыдонмӕ дӕр вӕййы ӕвзӕр фӕндаг. Хуыцауы фӕндӕй сӕ дзӕбӕх кӕндзыстӕм. Майыр, зӕгъӕм, зымӕгон нӕ, уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Зымӕгон адӕймаг рынчын дӕр фӕвӕййы. Уӕдӕ уын дзы фелсырон пункти дӕлейы цъӕйы уырдӕм ныццӕуӕн вӕййы, кӕдмӕ фӕндӕгтӕ нӕ фӕбӕззынц, уӕд адӕм сӕхи куыд фӕдзӕбӕх кӕнынц? Иугӕр ӕхгӕд вӕййынц, митӕй сын ӕрцӕуӕн нӕ вӕййы, фӕндӕгтӕ нӕ бӕззынц, уӕд? Фелсырон пункт, Люда, фелсырон пункт, дӕр мӕ гӕсгӕ Артурмӕ дӕр нӕ хауы. Уый хауы комкоммӕ ӕнӕниздзинады министрад. Фӕлӕ министрады кой нӕ кӕнӕм. Пункт лӕггад кӕны адӕмӕн. Уый кой нӕ кӕнӕм. Зӕгъӕм, ӕрмӕст турбазӕйӕн лӕггад нӕ кӕны, фӕлӕ цъӕйы цӕрджытӕн. Фӕлӕ йӕ машинӕ та нӕ иунӕг сылгоймаг дзы кусы. Мӕ дам машинӕ не мбӕлы, уӕд ма кӕмӕн ӕмбӕлы, кӕд дынджыр комӕн, уый дын дынджыр турбазӕ, уый дын хъӕу. Ӕмӕ сылгоймаг, гыццыл сывӕллон нал у Луизӕ, кӕд йӕм цӕрӕнбонты фӕкуыста, бирӕтӕ аирвӕзын кодта. Раздӕр куы мбӕлдис машинӕмӕ дзы скорый куы уыди, уӕд ын ныр нивӕ дӕр не мбӕлы. Шоферӕн дам дзы машинӕ ныридӕгӕн Шоферӕн дам дзы йед нӕй, цӕмӕй фидой, уый нӕй. Ӕмӕ исти зарплатӕ фӕкъаддӕр кӕнӕд, мӕ йын ссарой, цӕмӕй фидой, уый. Мӕнӕ Луизӕ дӕр цӕудзӕнис, мӕнӕ иннӕ дохтыр дӕр цӕудзӕнис. Ӕндӕр сывӕллон куы нӕ скӕуа, уӕд ыл мад хсыр нӕ дӕтты. Уыцы хъуыддагимӕ дӕр зонгӕ стӕм. Луизӕ йӕхӕдӕг фистӕгӕй зымӕгон фӕцӕйцӕуы иу ранӕй иннӕ ранмӕ ӕмӕ уыцы митты хъӕдты ӕвӕццӕгӕн стӕрсгӕ дӕр кӕнин. Ну, зымӕгон арс нӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн фынӕй фӕкӕнынц, фӕлӕ ӕндӕр цавӕрдӕр сырдтӕй тӕссаг у бирӕгъты, ӕвӕццӕгӕн. На мын ердӕм тӕккӕ тынг-тынг бирӕ аргъ. Ермӕ кӕй кӕмӕндӕр даже йӕ род дӕр фӕцӕф кодта, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Сӕфгӕ дӕр дзы кӕмӕндӕр ма фӕкодта ноджы. Уымӕ дӕр хъуамӕ хъуыддӕгтӕ дӕр кӕсой. Мӕ сӕ ныххӕлиу кӕнынц. Мӕ фӕстӕ бӕллӕх куы рцӕуы, уӕд раджау вӕййы. Аслан, кӕс-ма, йе афтӕ зӕгъыс, цӕрджытӕ куы нӕ дзур, адӕм куы нӕ дзурой, уӕд фарст лыггонд нӕ цӕуы. Ӕмӕ уымӕн хъӕуӕн ис администрацийы сӕргълӕууӕг, нӕ? Уыцы хъуыддаг районы уылты лыг кӕнӕн нӕй, машинӕ нӕ хъӕуы, машинӕ нӕ хъӕуы. Фехъусут нӕ? Уый скорый помощи тыххӕй, нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Фелсырон пунктӕн хъуамӕ машинӕ уа, уӕлдайдӕр та хӕхбӕсты. Нӕ, хъуамӕ йын машинӕ уа ӕмӕ адӕймагӕн йӕ бон хохы иу хъӕуӕй иннӕ хъӕумӕ йӕ бон ацӕуын уа, цӕмӕй медицинон лӕггад бакӕна рынчынӕн. Уый кой кӕнын. Тагъд ӕххуысы машинӕ дӕр уый та Мызурыйы кӕнӕ Алагиры, Алагиры сты. Фӕлӕ алы хъӕуӕн дӕр вӕййы фелсырон пункт, Ерцъӕйы фелсырон пунктимӕ цалдӕр хъӕуӕн лӕггад кӕны. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ бон тагъд ссӕуын уа, ацӕуын, уый тыххӕй хъуамӕ машинӕйы сбада, цӕмӕй бирӕ километртӕ фистӕгӕй ма цӕуа, уый тыххӕй. Уый кой кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ уыцы фарста дӕр сисдзыстӕм, базондзыстӕм, цӕуылнӕ йын ис, кӕд уыцы фарста дӕр лыггонд ӕрцӕуид. Кӕд ын нӕй нырмӕты машинӕ, уӕд базондзыстӕм уыцы фарста дӕр. О, хорзӕхӕй, уымӕн ӕмӕ хорз ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ уыцы ӕнӕхайыр низ гыццыл фӕлӕмӕгъдӕр и, фӕлӕ йӕ тӕккӕ тынджы куы уыди, уӕд адӕм тынг тыхстысты. Мӕ иугӕр мах афтӕ зӕгъӕм, хохаг адӕймаг, хохаг адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, цӕмӕй хохмӕ адӕмы ӕргом раздахын, туристты ӕргом раздахын, уыцы цавӕрдӕр уавӕртӕ аразын нӕ хъӕуы. Уыцы санчъехтӕ сты тынг цыбырмӕ, тынг гыццыл ӕмӕ сындӕггай кӕнгӕ сты. Фӕлӕ сыл уӕддӕр куы нӕ хъусӕм, уӕд куыд уыдзӕни? Фӕндаджы уавӕрыл дӕр аныхас кодтам. Уӕвгӕ, афтӕ зӕгъут, ӕмӕ цавӕрдӕр фӕндаджы хай мӕ базилын хъӕуы, федералон чи у, уый, республикӕмӕ чи хауы, уый, районмӕ чи нӕ хауы, уыцы хӕйттӕм. Ӕмӕ кӕд ӕрцӕудзысты цалцӕггонд, зӕгъгӕ. Мах нӕхи уый тыххӕй сбастам нӕ республикӕйы фӕндаггон хӕдзарады комитеты пресс-секретаримӕ Николай Песяковимӕ, цы нын радзырдта телефонӕй, уымӕ байхъусӕм, о хорзӕхӕй. Обслуживание дороги, подъезд к курорту Цей находится в ведении Комитета по транспорту и дорожной инфраструктуре нашей республики. Обслуживает эту дорогу ООО «Стройпрогресс», руководитель Чермен Батоев. Проектно-сметная документация на проведение ремонта дороги подъезд к курорту Цей разработана Комитетом дорожного хозяйства, и письма о включении этого проекта в план работ на предстоящие периоды направлены в Москву. Сроки проведения будут определены Москвой позже. Куыстам бӕлвырд ӕмгъуыд нын нӕ загътой, кӕд уыдзысты, гӕххӕттытӕ ӕрвыст ӕрцыдысты, уый цъӕйимӕ бацӕуын мӕ уыцы фӕндагимӕ баст уыцы хъуыддаг кӕд уыдзысты, уый бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ гӕххӕттытӕ ӕрвыст ӕрцыдысты. Куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй ма нӕм ноджыдӕр ӕрбадзырдтой телефонӕй, мӕ ныхасы бар дӕттӕм нӕ иннӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз. Йе зӕртӕ хорз иу хатт ма. Афтӕ хъӕуы цӕрӕг дӕн ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ сельсовет дӕр куса. Нӕ хъӕууон совет. Цӕмӕй нӕ сельсовет скусай, уый мӕ тынг фӕнды. Хъӕуы цӕрджыты тынг фӕнды. Ага, цӕмӕй скуса. Ӕмӕ уын нӕ кусы, Артур? Нӕй, сельсовет нӕм нӕй. Ис дзы зӕронд сельсовет, кӕцы ну, аразинаг у полностью. Ныхафины хъӕуы, скорее всего, уый тыххӕй ӕмӕ тынг ветхий состояние у тынг. Ома адӕмы фӕнды, цӕмӕй хъӕууон администраци бада ӕппынӕдзухдӕр уым? Хуымӕ нӕ зӕгъын, ермӕнӕй гӕххӕттӕ бадзӕбӕх кӕнӕм, кӕнӕм серысты мӕнӕ в процессе оформления нысты, мӕн сӕ Хуыцауы фӕндӕй сӕ бадзӕбӕх кӕныстӕм мӕн ӕмӕ сӕ аразын хъӕудзӕнис. Ӕмӕ уын зӕрдӕ кӕдмӕ ӕвӕрынц? Ну, уый уже ма фӕрӕзтӕ йын хъӕуы мӕн, сӕхи дзы скӕнай сельсовет. Ӕмӕ Зӕронд скъоладзуди кӕд ма исты зоны, Аслан, зӕронд скъоладзуди раздӕр мӕн, ну, вообще дӕр нӕ бӕззы. Хъӕуы, хъӕуы йӕ ныххафын полностью, афтӕ хъуыды кӕнын ӕй зон. Уый тыххӕй мӕ дзы ну, частичный ремонт ацӕудзӕнис, хъӕуы йӕ полностью ныххафын. Ныртӕккӕ адӕм сӕ фарстытӕ кӕм фӕлыг кӕнынц, кӕдӕм сӕ цӕуын фӕхъӕуы? Ну, мӕмӕ фӕдзурынц телефонӕй, кӕй цы гӕххӕтт хъӕуы, кӕй цы фӕлгӕххӕтт, уым сӕ лагерь фӕкӕнын уже. Науд вӕййы лагеры, нӕ? Ерзы хъӕуон совет кӕй нӕй, уый тыххӕй. Хорз, нӕ зӕрдӕ дарӕм уыд. Нӕ зӕгъын, фӕндӕгты тыххӕн та бахастам иннӕ азмӕ дӕр, нӕ фыццагдӕр ахсджиагдӕр фарста у фӕндӕгтӕ. Сабыргай сӕ сабыр нырмӕ лӕууыдысты, ӕмӕ сӕ сабыргай-сабыргай хицӕн кӕндзыстӕм. Лагерь у се ппӕтӕй дынджырдӕр район, по-моему, кӕд ма исты зонын, афтид лагерьмӕ каст нӕу. Ис ма дзы ӕндӕр районтӕ, алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи фарстаты, проблемӕтӕ ӕмӕ сабыргай сабыр. Ныр куыд скодтам фӕндаг сабыргай, Ирӕй алы аз дӕр дзы афтӕ сабыргай сӕ цалцӕг кӕндзыстӕм. Нӕ уый та ма, Артур, дӕхимӕ гӕсгӕ Цъӕйы ӕнӕмӕнгӕй бакусын цӕуыл хъӕуы, уыцы фарстытӕ цавӕр сты? Мӕнӕ Зӕй зӕгъдзынӕн, мӕнӕ фӕндӕгтӕ сты нӕ фыццаг проблемӕтӕ, уыдон сабыргай дзӕбӕх кӕнын хъӕуы. Ацы аз фарон скодтой освещение, освещение дӕр дзы ӕвзӕр уыдис, нӕ светтӕ, нӕ плафонтӕ сӕвӕрдтой. Мӕнӕн фӕзынди свет дӕр афтӕ, фӕрухсдӕр нӕм ис гыццыл изӕр. Кӕцы рӕтты? Мидӕггаг хъӕу, ӕддаг хъӕуы, Абайты хъӕу, Хыкъалы-иу зевӕрд уыдис плафонтӕ, фӕлӕ уым дӕр ис цы рухс дзы ис, уым дӕр. Кӕм дзы лампочкӕ базилӕм, афтӕ. Фӕлӕ ма уӕддӕр уый хорз хабӕрттӕ ранымадтай. Ӕнӕмӕнгӕй бакусын цӕуыл хъӕуы, фӕндӕгтӕ фехъуыстам. Ау, иннӕ хабӕрттӕ иууылдӕр хорз сты? Иннӕ хабӕрттӕ ма цы, детсад мӕм нӕй, скъолатӕ мӕм нӕй, цы хабӕрттӕ ма ма, цӕмӕ дзы. Хорз, зынӕй зӕгъдзынӕн уӕд. Сельсовет нӕм скӕнын хъӕуы, нӕй нӕм сельсовет дӕр, нӕм нӕ никуы уыди сельсовет. Ау. Совет цы хӕсты фӕсте фӕсте. Гӕнӕн о, Советон Цӕдис рӕзт. Фӕлӕ уӕддӕр федтат хохаг адӕймагӕн йӕ... Ис сын хохаг адӕмӕн, нӕм дзурынц такӕ прямой эфирмӕ дӕр, ис сын зӕххытӕ, цӕмӕй цӕрынц. Зӕххытӕ дзы чи фос дары, чи хыкъалины цӕрынц, обычно дзы фылдӕр адӕм уым цӕры. Мӕ сӕм и зӕххытӕ, зӕххытӕ кой кӕнынт, фос дарынц, кӕрдынц, хос кӕрдынц, ӕвӕццӕгӕн, афтӕмӕйты цӕрынц куыддӕртӕй. Мӕ бон сын хӕдзӕрттӕ самайын у, ахӕм фӕрӕзтӕ нӕм нӕй, сӕ хӕцынтӕ кӕпӕ зӕгъон, мӕнӕн афтӕ скӕндзӕн, уфтӕ скӕндзӕн. Мӕ дӕхӕдӕг кӕд хӕдзӕрттӕ ничи агуры, Артур? Нӕ фыццаг проблемӕтӕ сты фӕндӕгтӕ, уыдон сабыргай цалцӕг кӕндзыстӕм. Советы фарста чи у, нӕ уыцы фарстайыл абон дзурын нӕ хъуыди, мӕнӕ раджы дзурын хъуыди, халгӕ кодта. Уыцы сельсоветы скъола куы уыди, уӕд ахуыр кодта Ленины премийы лауреат Абайты Салат. Ахӕм стыр лӕгтӕ кӕцӕй рацыдысты, уый бахъахъхъӕнын хъуыди, цалынмӕ кӕлын нӕ райдыдта йеуӕдмӕ. Уымӕ хъуамӕ цӕст дардтаиккой, Артур размӕ чи уыд, уыдон дӕр, уый размӕ чи уыдис, уыдон дӕр. Уыцы сельсовет та халын райдыдта иу дӕлӕ 40 азы размӕ. Йӕ сӕр ныккалдис, уый фӕстӕ рудзгуыты рахаудысты. Фӕлӕ хатгай мӕнӕ бынӕттон администрацимӕ фӕхуыл кӕнӕм, фӕлӕ уӕлдӕр чи вӕййы, уыдон сӕ дзыхтӕ ныххӕлиу кӕнынц. Мӕ ау, район никуы загъта, ама нӕ хъӕу хохы цъуппыл, цӕмӕй цӕрӕм ӕмӕ мах дӕр соммӕ фенӕм. Ӕрмӕст мӕнӕ бадзур, ӕрмӕст мӕнӕ суцъӕимӕ баулӕф, дӕлӕ дзы кӕмӕндӕр зӕххытӕ Ома дзы уый уый сымахӕй аразгӕ нӕу. Сымах куы нӕ хойат дуртӕ, куыд цӕрджытӕ, афтӕ мӕнӕ телефонӕй ӕрбадзырдтой мӕ сӕ риссаг фарстытӕ загътой. Фӕнды хой, фӕнды ма цалмӕ баххуыстон, цал дуармӕ дзы абон дӕр сӕ хъӕр сӕ кой дӕр нал и. Хорз, ды нӕ ды уӕддӕр куыд хъӕуы цӕрӕг дӕ, фӕлӕ уымӕн ис хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ дӕуӕн дӕ бартӕ уым фылдӕр сты, цӕмӕй дӕ районы дӕр фехъусой. Сымах стут ӕмӕ цӕмӕй официалон хуызы писмотӕ ныффыссат. Людӕ, бахастам сӕ инназмӕ сӕ бахастам администрацийы дӕр между прочим. Дыууӕ фӕндагы Хыкъалымӕ ссӕуынмӕ, Уӕллаг-Цъӕймӕ ссӕуынмӕ ма бахастам администраци дӕр бафыстам нӕ уый, цӕмӕй зонат. Мӕнӕн чи рбадзурдон рейсӕй хезоной, афтӕ. Мӕнӕн мӕ гӕнӕнтӕ уыйас не сты, цӕй хӕцты кӕцон администраци скӕнон. Ис уыцы фарста зонынц администраци дӕр йӕ бацалцӕг кӕндзысты. Рӕстӕг хъӕуы. Йед нӕу мӕнӕ цехӕй дзы мӕнӕ дыууӕ бонмӕ кӕнай, уым фӕрӕзтӕ хъӕуы хохы тем более зынаргъдӕр бирӕ быдыры аразынӕй хохы бирӕ зынаргъдӕр аразын. Мӕ уый дӕр сабыргай бацалцӕг кӕндзыстӕм. Так что ма тыхсӕнт ӕрбадзурджытӕ дӕр Дзуапп райстам. Хорз. Адӕмы дӕр уый фӕнды, цӕмӕй йӕ зоной, дарддӕр сӕ зӕрдӕ цӕуыл дарой, уый. Дарддӕр цӕуӕм, ис ма нӕм ноджыдӕр иу видеоӕрмӕг, уымӕ дӕр бакӕсӕм ӕмӕ та ныхас кӕндзыстӕм хӕрзцыбырӕй фӕстӕ. Табуафси. Цъӕйком хъӕздыг у ӕхсӕрдзӕнтӕй, тагъд цӕугӕдӕттӕй, цъититӕй, митджын къулвӕхстӕй ӕмӕ хихджын хъӕдӕй. Ацы бынатӕн ӕрдз алцыдӕр балӕвар кодта, цӕмӕй йӕ хъӕбысы туристты ӕрбамбырд кӕна, уымӕн. Цъӕйӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ ацы аз ком фенынмӕ фылдӕр адӕм бацыд. Уӕвгӕ, хъӕуы уавӕртыл туристты нымӕц нӕ фӕзынди. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы ивддзинӕдтӕ рагӕй нӕ цӕуынц. Интернет нӕм базонынц интернет, вот сразу дӕлӕмӕ фӕлидзынц. Ам сӕ нал фӕфӕнды. Ома нӕ интернетмӕ лидзгӕ фӕкӕнынц. Стыр горӕтты ӕрбацӕуӕг адӕм интернетыл ахуыр сты, ӕмӕ хъӕуы уыцы хорзӕх куы нӕ разыны, уӕд батыхсӕгау кӕнынц. Уӕвгӕ, Ирыстоны хӕхбӕсты интернет нӕй, уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ адӕмы тынгдӕр тыхсын кӕны, дзыппыдаргӕ телефонӕй дзы ӕнӕкъуылымпыйӕ пайда кӕнӕн кӕй нӕй, уыцы хъуыддаг. Гогаты Аслан йӕхӕдӕг арӕх фӕныхас кӕны хи куыстуӕтты разамонджытимӕ. Зоны сын сӕ риссаг фарстытӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, фӕндаджы был дыууӕ азы размӕ сарӕзтой уазӕгдон. Ныффидар дзы кодтой амонӕн нысан дӕр. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ ӕвӕргӕ бӕргӕ скодтой, фӕлӕ йӕ дуӕрттӕ вӕййынц хъӕбӕрӕхгӕд. Уазӕгӕтты дзы скӕнын хъӕуы искуыты дзы, мӕнӕ разбас фӕкӕнынц мӕ дзы. Мӕнӕ дзы ис мӕ ам дӕр мӕ хгӕд у, нӕ йӕм бацӕуӕн. Фӕцӕуынц мӕ дзы, чи хъӕдмӕ фӕлидзы, чи доны былмӕ лидзы. Уым дӕр сафынц, брон кӕнынц. Кӕд ӕмӕ Цъӕй туристон объектыл нымад у, уӕд дзы адӕмы ӕнцойӕн ӕмӕ сыгъдӕгдзинадӕн хъуамӕ уа брондӕттӕ дӕр. Хӕрзӕрӕджы дзы бархионтӕ бафснайдтой, фӕлӕ бархионтӕ уырдӕм алы къуыри нӕ цӕудзысты. Хъӕуы йӕм ӕппынӕдзух цӕстдард. Сӕ бӕгӕнытӕ, сӕ баклашкӕтӕ фӕндагыл куы цӕуай, афтӕ сӕ дӕлбылмӕ калынц хъӕдмӕ. Мӕ сырдтӕ дӕр чи йӕ къахалыг кӕны, сӕфтыл чи ца кӕны, мӕ сӕ адӕймаг йӕхӕдӕг фембырд кӕны. Иугӕр Цъӕйы ком фӕдзӕхст бынатыл нымад у, уӕд хъуамӕ сырдтӕ ӕмӕ зайӕгойтӕм цӕуа лӕмбынӕг хъусдард. Абоны онг уавӕр у хуыздӕрырдӕм ивинаг. Ныртӕккӕ Цъӕйы цалцӕггонд цӕуы зӕронд аргъуан. Арӕзт ӕрцыдис нудӕсӕм ӕнусы. Ссӕдзӕм ӕнусы дзы уыди хорӕфснайӕн бынат, стӕй та культурӕйы галуан. Объект республикӕйы культурон хӕзнаты номхыгъдмӕ хаст не рцыди. Ныртӕккӕ реставраци кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы епархийы хъӕппӕрисӕй. Сауаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Афтӕ хӕрзцыбырӕй нӕ цӕст ахастам ӕмӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уацхӕссӕджы бафӕндыди туристтӕм ӕргом аздахын нӕ. Ноджы ма фӕстаг тынг бирӕ дзурынц, цӕмӕй туризм фӕуӕрӕхдӕр уа, се ргом раздахой нӕ республикӕмӕ. Мӕ дзурын райдыдтой къахвӕндӕгтӕ аразын хӕххон бӕстӕты нӕ. Хӕхбӕсты Саулаты Дзерассӕ дӕр сбӕрӕг кодта, уазӕгдон, зӕгъгӕ, ӕхгӕд у. Артур, дӕ хорзӕхӕй, ацы хъуыддаджы тыххӕй цы зӕгъыс? Кӕд байгом уыдзӕн, кӕд скусдзӕн? Уыцы уазӕгдон балӕвар кодта Лагерь районон комитет туризму. Гыццыл бацалцӕг кӕнын ма хъӕуы дзыр фарстатӕ ма дзы хъуа хицӕн кӕнынмӕ нур кусдзӕн ис. Тагъд рӕстӕджы скусдзӕн. Уый иу хъуыддаг, стӕй туризм рапарахат кӕныны бӕсты цъӕй ӕвӕццӕгӕн уым хуыздӕр бынат нӕ иууылдӕр уый уарзынц цъӕй, зӕгъгӕ. Аслан, ӕз ма йӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ кӕддӕр дӕхи зӕрды уыди цъӕйӕн йӕ музей байгом кӕнын. Куыд у уыцы хъуыддаг? Къамтӕ дӕм-иу уый уынын, фӕлӕ. Кӕс, Люда, туризм дӕр туризм хуызӕн хъуамӕ уа. Ком зӕдбадӕн куы уа, ӕмӕ йӕ адӕм куы зоной хицауадӕй, хуымӕтӕг адӕмӕй, уӕд ӕм хъуамӕ цӕстдард дӕр ӕндӕр хуызӕн хъуамӕ уа. Ӕмӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы цавӕрдӕр бынат, йӕ хъӕуы цы хуызы, ӕмӕ мӕн раджы куыд уыди, цӕмӕй турист ӕрбацӕуа ӕмӕ дзы йӕ зӕрдӕ йӕ зӕгъа уау, зӕгъгӕ. Ӕндӕр турист ӕрбацӕуы, мӕнӕ Аслан куыд загъта, брӕттӕ акалынц, ничи сӕм дары сӕ. Мӕ уыцы брӕттӕ уырысы туристтӕ нӕ калынц, нӕхи, нӕхи ницӕйаг туристтӕ, мӕ мӕстӕг хи дурӕй дзӕгъӕлы нӕ зӕгъынц. Музей бакӕнинаг уыдтӕн мӕ, ӕз цы бакӕнинаг уыдтӕн, мӕхи хуызӕн ме мгӕрттӕ, Давид, Агундӕ, мӕ хӕстӕджытӕ, о, мӕ йӕ байгом кодтам. Фӕлӕ нын уый фӕстӕ иу афон загътой, брӕттӕ ардыгӕй ахӕссут. Мӕ зачем бикӕ бакодта не скъӕт, уӕд ӕз фӕкодтай, мӕ сынӕджы бын сӕ бавӕрдтаин. Чи ма дзы ис, раластон сӕ горӕтмӕ Мӕздӕлӕ иу дзӕбӕх лӕппу заманай историон этнографион музей скодта ӕмӕ дзы скъолатӕм ралас-балас кӕны. Мӕм ног цӕстӕй ӕркӕсынмӕ нӕ хъавыс ацы хъуыддагмӕ, уӕддӕр уӕды рӕстӕджы гӕнӕнимӕ Администраци нын куы скӕной, уӕд йон байгом кӕндзӕнис. Музей йон байгом кӕндзӕнис. Администраци иу бонмӕ никуы, Мӕскуы иу бонмӕ куы нӕ сарӕзтой, стӕй французтӕ дӕр иу бонмӕ нӕ басыгътой. Сабыргай, цӕмӕдӕр цавӕрдӕр хъуыддагмӕ сабыргай цӕуын фӕхъӕуы. Тагъддон фурд никуы ма ӕййӕфта. Куыд тагъд нӕма фӕнда цыфӕнды саразын, алцӕмӕн йӕхи рӕстӕг. Стӕй мӕнӕ иугӕды ныхас цы ракодтой епархийы дӕм раз, епархийӕн ӕппындӕр ницы бар дары. Фыццаг ма уал дзуапп раттӕнт, зӕронд аргъуан цӕй номыл ахафтой, уый ӕмӕ йӕ цӕмӕн ахафтой? Аслан, ма ацы хъуыддаг иртасын хъӕуы епархиимӕ, фӕлӕ махӕн куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй ацы аргъуан нӕ уыди йӕ хыгъды комитетӕн. Уый? О, сӕхи хъӕппӕрисӕй йӕ цалцӕг кӕнынц. Чи? Епархи. Махӕн куыд загътай, афтӕ. Ӕппындӕр ницы бар дары Дзалаты Германӕй ахафын кодта сауджын, йӕхӕдӕг йӕхи къухтӕй фехӕлдта. Зӕронд аргъуан уый уыдис иунӕг хъӕдын аргъуан ацы республикӕйы. Уыдис, арӕзт ӕрцыдис ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрӕтты, 1660 азы байгом кодтой, уыдис дзы скъола, приходской скъола, бирӕ адӕмтӕ фӕахуыр кодта. Уӕртӕ дзы Туалтӕй йӕм сауджын дӕр цыдис, ӕппынӕдзух дзы никуы цардис. Адӕймаг Хуыцауыл куы ууӕнда, уӕд ыл кӕуылты фӕнды дӕр ууӕндӕд. Фӕлӕ алцӕмӕ дӕр хъуамӕ уа фӕтк. Уымӕ гӕсгӕ. Аслан, кӕс-ма, ерсӕмӕ ацы хъуыддагыл мах ныхас кӕнӕм, уый тыххӕй хъуамӕ ам уа епархийы дӕр уазӕг. Мӕ уӕд нӕ ныхас уыдаид раст ӕмӕ рӕстдзинад дзы уыдаид. О, фӕлӕ уыцы хъуыддаг махӕн цы загътой, уый мах дзурӕм ныртӕккӕ дӕуӕн. Гӕнӕнимӕ ацы хъуыддаг у фылдӕр раиртасинаг. Хорз у. Раиртасинаг ма уаид фылдӕр, хуыздӕр уаид, фӕлӕ нын загътой, куыд уыди, бацархайдзыстӕм афтӕ, цӕмӕй йӕ сарӕзтой, куыд уыди, афтӕ йӕ саразӕм. Елхот аразынц замана рӕсугъд аргъуан. Ӕмӕ Елхотӕй куы ныууадис дынджыр баннер, мӕ цы хуызӕн уыдзӕнис, уый адӕм уынынц, мӕ дзы зӕрдӕ райы. Ам дӕр хъуамӕ уай афтӕ, цы хуызӕн уыдзӕнис, хой равдисӕнт, мӕ хъӕуы зӕрдӕ дӕр райа. Ӕндӕр дзы афтӕ нӕ вӕййы. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, истори ӕмӕ нырыккон дуг кӕрӕдзимӕ баст кой уӕд у бирӕ рӕсугъддӕр. Алцӕмӕн дӕр фӕтк хъуамӕ. Иугӕр баннерты кой скодтам, иугӕр историйы, туризмы кой скодтам, уӕд ма мӕ цыфӕнды зӕгъын нӕ программӕйы ацы кӕрон. Мӕскуыйы сӕйраг уынгты ногӕй фӕзындысты Ирыстоны бӕрӕг бынӕтты къамтӕ. Ацы хатт мӕскуыйӕгтӕ ӕмӕ йӕ уазджытӕн ӕвдыст цӕуынц нӕ республикӕйы кувӕндӕтты маргъуанты хуызистытӕ. Проекты саразджытӕ ацы хъуыддаг сбастой Аланийы саргъуыдыл 1100 азы кӕй сӕххӕст, уыимӕ. 45 баннеры дзы хъуамӕ фӕзына хӕстӕгдӕр рӕстӕг кӕцыдӕр рӕтты ныридӕгӕн фидаргонд ӕрцыдысты, куыстытӕ цӕуынц ныртӕккӕ дӕр. Ацы проектыл архайа махъом адӕймагыл Борты Пата, йӕ фарсмӕ та ӕрбалӕуд Алагиры районы администрацийы разамынд ӕмӕ сӕ нысан у, цӕмӕй Ирыстоны тыххӕй базона фылдӕр адӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фыццаг хатт Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕ ӕвдисӕг нывтӕ Мӕскуыйы сӕйраг уынгты фӕзындысты ацы аз июны. Ӕмӕ мӕскуыйӕгтӕн равдыстой Куырттаты комы бынӕттӕ. Ӕмӕ уыдон фенгӕйӕ Ирыстонмӕ дзӕвгар бӕлццон ӕрцыд. Къамты фӕрцы нӕм ссӕуын бафӕндыд раст фӕсарӕйнаг цӕрджыты дӕр. Зӕгъут ма, уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы къамтӕ уынӕм, уыдонӕй Цъӕйгомы бынӕттӕй искуы цӕст ӕрхӕцыди? Не рхӕцыдис. Мӕ Цъӕйкомы нӕй ахӕм бынӕттӕм нӕ чырыстон динимӕ баст чи мӕнӕ дзы еусы аргъуан ис, ӕндӕр дзы чырыстон динимӕ баст. Гӕнӕнимӕ йӕ куы саразой, куы самайой, уӕд уый дӕр хаст ӕрцӕудзӕн уырдӕм. Гайты ма адӕм Хуыцауыл ӕууӕндынц, фӕлӕ уӕндын дӕр хъӕуы зӕрдӕйӕ. Уый дӕр зӕйы. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй гӕнӕн ис цавӕрдӕр фарстытыл нал ахӕсдыстӕм, фӕлӕ кӕйдӕр загъдау бонтӕ мыстытӕ нӕ бахордтой, иу ахӕмы та цӕрджыты зӕрдӕ дӕр, уӕхи зӕрдӕ дӕр цавӕрдӕр фарстӕм куы ӕхсайа, уӕд та вообще мах дуртӕ сымахӕн сты гом, уым ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Фӕхонут ма мӕ стар бауайдзынӕн. Сымахӕн зӕгъӕм нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, фембӕлдыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ нӕ уазджытӕ фӕстӕ закӕсон, афӕндараст сӕ кӕнон. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, программӕ комӕй-коммӕ дарддӕр кӕны йӕ куыст. Цӕгат Ирыстон йӕхи цӕттӕ кӕны Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонмӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ ӕппӕт районты дӕр ныридӕгӕн аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ, конкурстӕ, конференцитӕ, ӕркастытӕ, литературон изӕртӕ, зонадон балцытӕ. Ирон театры фыццаг хатт равдисдзысты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ вӕрд спектакль «Се человек». Фӕлӕ мах нӕ студимӕ фӕхуыдтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, районты минӕвӕртты. Хъӕуы та Къостайы бонмӕ куыст куыд цӕуы ӕмӕ адӕмӕн сӕ бон фенын цы уыдзӕн, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм Ӕрыдоны районы культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Бязырты Таймуразимӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы культурӕйы сгуыхт кусӕг Октябрьскӕйы Плиты Грисы номыл культурӕйы хӕдзары раззагдӕр специалист Уӕлгӕсты Тамарӕимӕ. Уый зӕр хорз. Хорз изӕр кӕнӕд не Кӕй зӕрой хорзӕх Бузныг. Мӕнӕ ацы рӕсугъд бынатӕй тагъд рӕстӕджы ахӕм хъуыддагыл куыд радзурат, дӕлӕ Украинӕйы зӕххыл Уӕрӕсе фӕуӕлахиз изӕгӕ ӕмӕ нӕ фӕсивӕды раззагдӕртӕ сӕ бинонтыл куыд сымбӕлой дзӕбӕхӕй. Ахсджиаг у, цӕмӕй сӕрибардзинад ӕрлӕууа, ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ уӕддӕр царды зындзинӕдтимӕ вӕййынц хорздзинӕдтӕ дӕр. Цард, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй аразгӕ у. Ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн мӕнӕ Къостайы бонтӕм нӕхи кӕй цӕттӕ кӕнӕм, уый. Уӕвгӕ Къоста дӕр ӕппынӕдзух сидти, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзимӕ ӕнгом лӕууой, уый уыди йӕ царды нысан. Уӕвгӕ алы хатт мӕнӕ Къостайы бонтӕ ӕрбахӕццӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, уӕд махӕн ам, зӕгъӕм, нӕ куысты дӕр фӕхъуыды кӕнӕм, цы ма зӕгъӕм ногӕй Къостайы тыххӕй. Цы ма ӕрхъуыды кӕнӕм йӕ царды, йе сфӕлдыстады тыххӕй йын цы нӕ зонӕм. Ӕмӕ уӕд ахъуыды кодтам, цыма районты та уыцы хъуыддагыл куыд кусынц. Мӕ ӕрфӕнды иумӕ сымах бафӕрсын, цавӕр ногдзинӕдтӕ ссарут, ног темӕтӕ, цӕмӕй Къостайы тыххӕй равдисат адӕмӕн. Дӕ хорзӕхӕй, Таймураз, куыд фӕкусут, зӕгъӕм, Ӕрыдоны районы ууыл? Ну, фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды, Къоста нын афиддӕр мӕнӕ йӕ гуырӕн бон 15 октябрь нӕ, фӕлӕ афӕдзы дӕргъы мах архайӕм сӕ тыххӕй Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕмгонд пьесӕтӕ, кӕцытӕ мах раиртасӕм адӕмы цурмӕ, уыдон кӕддӕриддӕр сӕ тыххӕй ӕвдыст ӕрцӕуой йӕ киноты, ис нӕм кинозал. Мӕн дӕр та Йӕ уацмыстӕм гӕсгӕ цы кинотӕ ист сты? Йӕ уацмыстӕм, уымӕн дӕр та райсом уыдзӕн нӕм равдыст Фатимӕ. Ис нӕм ирон ӕвзагыл дӕр фыст, ис нӕм уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Кӕйдӕр зӕгъын хъӕуы, иронау чи не мбары, ахӕм цыдӕр бацӕуынц мӕ фӕфӕрсынц. Мӕ уӕд мах рахастам ахӕм уынаффӕ цӕй тыххӕй уырыссагау ӕвзаг дӕр ӕмӕ ирон ӕвзагыл дӕр равдисӕм. Науы мӕм цымыдисаг кӕсы, кинойы кой скодта, скодтай ныртӕккӕ ма Ӕрыдоны районы дзырдӕн зӕгъӕм, цӕуынц кинонывтӕм кӕсынмӕ? Цӕуынц, ну, ахӕм арӕх цыд нӕ кӕнынц, фӕлӕ махӕй скодтам куыд, цы гӕрзтӕ нӕм ис, уыдон архайӕм дзы афтӕ. Мӕнӕ Къостайы бӕрӕгбонмӕ отзывдисӕм уыцы кинотӕ. Мӕнӕ нӕм уыдис 100 100 азы аргъуыдыл, саргъуыдыл. Уым дӕр ӕвдыстам ахӕм кинотӕ, ома цӕй тыххӕй адӕм мӕнӕ цы тематикон ис ӕртӕккӕ, уымӕ гӕсгӕ уымӕ цӕуой. Ермын абон дӕр нӕм уыдис фембӕлд нӕ Ӕрдоны культурӕйы, аивдзинады ӕмӕ образований музейы. Уырдӕм дӕр скодтой дзы равдыст дзы скодтой, дзӕбӕх выставкӕ дзы скодтой. Сывӕллӕттӕ дзы ӕрбацыдысты, ӕмӕ дзы нӕ къордӕй мӕнӕ геройкон хор чи у, Бартуйы ном чи хӕссы, уыдон дӕр дзы сӕ хъӕппӕрис равдыстой, азардысты дзы. Сывӕллӕттӕ дӕр уыцы зӕрдиагӕй байхъуыстой зарджытӕм дӕр, Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл цы зарджытӕ фыст уыдысты, уыдонмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ рӕсугъд хорздзинад рауадис. Тамара, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, горӕтгӕрон район та уыд Октябрьскӕйы культурӕйы хӕдзары нӕ? Цы дзы уыдзӕн цымыдисагӕй, цӕмӕй мӕнӕ дӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди мӕ загътай, йӕ хъуамӕ фӕсивӕдӕн, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн кусӕм фылдӕр нӕ, цӕмӕй уыдоны удварн фӕхъӕздыгдӕр уа. Йӕ донӕн ахӕм цымыдисаг уыдзӕни, Къостайы тыххӕй цавӕрдӕр цаутӕ фехъусын, цымӕ цы сты уыдон, цавӕр мадзӕлттӕ уыдзысты? Къостайы тыххӕй Къостайӕн аргъ нӕй, уый аккаг, ӕвӕццӕгӕн, ничи скӕндзӕни мадзал дӕр, фӕлӕ архайӕм зӕрдиагӕй, нӕ бон цас у, уымӕй Къостайы ном цӕмӕй цӕра, цӕуыл архайдта, йӕ сӕйраг тох цӕй тыххӕй уыди, уыдӕттыл. Мах кусӕм, аразӕм, скодтам сценарий ӕмӕ дзы уыцы ран ӕвдыст цӕуы йӕ райгуырдӕй йӕ схъомылы онг цы куыста ӕмӕ цы уыди йӕ сӕйраг миниуӕг. Сценарийы скодтам, даже йӕ равдыстам Къоста дӕсаздзыдӕй уӕддӕр хистӕрты разӕй куыд тахти, фӕдисы дӕр, алы ран дӕр ахӕм диссаджы. Уый театралон нывтӕ уыдзысты, нӕ? Сценарий Мӕ дзы архайынц уым скъоладзаутӕ дӕр. Нӕ куысты сӕйраг зындгонд зарӕггӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, равдыста Къоста гыццылӕй, уым-иу зӕй рацыди арӕх Нары хъӕуы. Ӕмӕ-иу сфӕдис сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕй куы ракӕлы, уӕд фыдбылызтӕ дӕр скӕны. Ӕмӕ-иу ахӕм Къоста хосы зӕймӕ дӕр бахауди куыддӕртӕ, ӕмӕ сфӕдис сты адӕм ӕмӕ йӕ рахастой. Уый ӕцӕг хабар уыди? Ӕви йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта? Нӕ ӕрхъуыды кодтам. Уый афтӕ фыст уыдис йӕ историтӕ йӕм фӕкастыстӕм, куыд сӕ хуыздӕр скӕнӕм ӕмӕ сӕ куыд равдисӕм. Ӕмӕ вот ма уӕддӕр афтӕ кодта, зӕгъы, дада мӕм нӕ хыл кӕндзӕни, зӕйдам мӕ кӕй фӕцӕйлайста, уый тыххӕй, уӕддӕр ууыл ма йӕм хыл кӕной цы. Фиййау цыди, йӕ фыдыус чи уый ӕвзӕр тынг налат сылгоймаг, ӕмӕ йын ӕвзӕр уыди тынг, ӕмӕ ма дзы ахӕм ныхас дӕр бахаста, Уый, дам, дын мад, йӕ рад дӕр ысхуыстӕй, йӕ рӕвдыд дӕр над. Фӕлӕ цы кодтаид сывӕллон, уӕддӕр быхсыди. Афтӕмӕй хъомыл кодта, дарддӕр мӕнӕ сидзӕргӕстеттӕ нӕ фыста. Уый дӕр уыцы хуызы райгуырди йӕ хъуыдыйы. Фӕцӕйцыди горӕтмӕ, хъуамӕ рацыдаид се рвадӕлты лӕппуимӕ. Ӕмӕ мӕгуыр ус рацӕйцыди. Ӕмӕ йӕм кӕсы ӕмӕ йын ныттӕригъӕд кодта, цы мӕгуыр у, зӕгъгӕ, кӕдмӕ цӕрдзысты нӕ хӕхбӕсты адӕм ахӕм фыдбонмӕ хъизӕмары цӕрдтытӕ. Ӕмӕ йӕ йӕ дзыппы фондз сомы уыди ӕмӕ сӕ систа ӕмӕ йын сӕ радта. Хӕу цы мӕгуыр усӕн, дӕхицӕн дзы исты балхӕн, зӕгъгӕ. Ахӕм нывтӕ дзы равдыстам. Стӕй уӕд йӕ зарӕг, йӕ текстытӕ кӕй ныффыста, уыдӕттыл зарджытӕ скодтой. Ис нӕм тынг хорз зарӕггӕнджытӕ Хуыгаты Ибрагим, Хъуысаты Эльвирӕ ӕмӕ бирӕ-бирӕ тынг курдиатджын зарӕггӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ архайӕм, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис уыцы равдыст дӕр. Хердӕр кусӕм афтӕ ӕртӕккӕ нын, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фадат уыд Лӕгосы зын уавӕры тыххӕй Украинӕйы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ куы кӕй ӕрласынц, байгомгӕнӕн дӕр сын нал вӕййы фарн уӕ хӕдзӕртты, мӕнӕ ацы хӕдзары. Ӕмӕ афтӕ зарджытӕ айстам, нӕ сӕ кӕнӕм уыдон, фӕлӕ скӕндзыстӕм куыд мӕнӕ гом урок скъоладзаутӕ уыдонимӕ бакусдзыстӕм, уыдонимӕ фылдӕр архайӕм, цӕмӕй йын йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ сахуыр кӕны кӕнӕм ӕмӕ сӕ скъоладзаутӕ сӕйрагдӕр нӕ ирон ӕвзаг сӕфы. Сывӕллӕттӕ иронау дзурын нӕ зонынц ӕмӕ мах тынгдӕр архайӕм, цӕмӕй ирон ӕвзагыл ахуыр кӕной ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, тынгдӕр мӕнӕ ацы бонты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Ууыл архайӕм. Тамара, нӕ тынг цымыдисаг радзырдтай мӕнӕ йӕ царды хабӕрттӕй нӕ ӕмӕ ма мӕ фӕнды уӕд уый тыххӕй афӕрсын. Йӕ сывӕллоны царды цаутӕ йын куы кӕсай, уӕд адӕймаджы зӕрдӕ бауынгӕг вӕййы. Куыд дӕм кӕсы, Тамара, дӕумӕ, Таймураз, дӕумӕ дӕр, цымӕ Къостайӕн йӕ царды ахӕм хъуыддӕгтӕ мӕ хабӕрттӕ куы нӕ рцыдаид, уӕд дзы Къоста рауадаид цымӕ? Уыцы зындзинӕдтӕ куы нӕ федтаид, уӕд? Уӕддӕр дзы хорз адӕймаг рауадаид, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн ӕрдзӕй йӕ, куыд ӕй зӕгъон, йӕ конды цы вӕййы, уый ӕнӕахӕсгӕ нӕ, уый ӕнӕрайхӕлгӕ нӕ фӕвӕййы царды мидӕг. Ахӕм диссаджы адӕймаг уыди йӕ райгуырдӕй. Таймураз, дон та дӕ хъуыды цавӕр? Мӕ хъуыды афтӕ ӕмӕ сидзӕр кӕй уыдис, мады нӕ хъуыды кодта. Мӕн Нывгӕнӕны академитеты ахуыргонд кӕронмӕ цы нӕ фӕци, дыккаг курс фӕстӕ фӕстӕ уырдгӕ адих кодтой. Фӕлӕ йӕ мады сурӕт скодта ныхӕстӕм гӕсгӕ. Йӕ конд нӕ хъуыды кодта. Ома бынтон мӕгуыр цард нӕ кодта, мӕнӕ хормагӕй, ӕдӕй, уыдӕттӕ кармӕ куы бацыди, уӕд сӕ уынын байдыдта, йӕ алыфарс цы и, уый. Фысгӕ дӕр кодта ӕмӕ йын ӕндӕрхуызон лӕг хъуамӕ, чи зоны, мӕ йӕхи ныхъхъус кодтаид, мӕ цардаид. Уый тыххӕй йӕ фыды руаджы йын рентӕ дӕр фыстой, ахуыр кодта академийы, фӕлӕ фыссын куы байдыдта, йӕ алыфарс уыдӕттӕ, уыцы хъӕндзинӕдтӕ ӕппарын куы байдыдта, уӕд ын йӕ фӕстӕ йед кӕнын байдыдтой, куыд фӕзӕгъынц, нӕмынӕй байдыдтой зӕхмӕ, нал ӕй уагътой дарддӕр рӕзын. Фӕлӕ Ерманӕстӕ ныффыста, йӕ уды мидӕг цытӕ бацыди, уыдонмӕ гӕсгӕ йын ӕрдзӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ раиртӕста адӕмӕн. Мӕ цыбыр ныхасӕй мӕ афтӕ ма зӕгъын фӕнды, мӕн ӕртӕккӕ гуырӕнбоны фӕдыл бирӕ мадзӕлттӕ цӕуы нӕхъӕн республикӕйыл дӕр, уӕдӕ Уӕрӕсейы мидӕг дӕр алы диаспорайы дӕр дзырд архайынц. Бирӕтимӕ мӕн вӕййы радзырд дӕр, бадзурӕм кӕрӕдзимӕ. Фӕлӕ дзы мӕнӕ кӕддӕр 2009 азы йын 150 азы куы бӕрӕг кодтой, уӕд иумӕ стырдӕр ӕмбырды нӕма федтон. Нӕхъӕн республикӕ Нары куы ӕрӕмбырд сты, алы районтӕ, алы къордтӕ, цыдӕриддӕр уыди мӕнӕ кафӕг, зарӕг, ӕнӕуый мӕнӕ ӕхсӕнадонӕй кусджытӕ. Уыдон дӕр иумӕ ӕрӕмбырд сты. Ӕрмӕст къамтӕм кастӕн ӕмӕ дзы горӕтгӕрон районы дӕр минӕвӕрттӕ уыдысты, мах цы уыдыстӕм. Мӕ Иосы Бӕрӕггондмӕ уыцы мероприятимӕ бацӕттӕ кодта Къуымӕлӕгкаты Мурат, йӕ ном рухсӕй нын нӕ хъустыл уайӕд, цыбырт-иу смӕрд хорзӕхӕй уӕд. И вот сывӕрдта непокорный, зӕгъгӕ. Мӕ дзы уыцы щит рахаста, и вот мӕн ӕхсӕнадон «За здоровье нации» фӕдзӕйдз уыдис сӕ сӕргълӕууӕг. Вот алы район дӕр скодтой пьесӕтӕ скӕнут конкурсный программа. Мӕ дзы уыдысты где-то 15 постановкӕйы. Ну, мӕхицӕн не ппӕлын, фӕлӕ дзы вот фыццаг бынат ӕрцахстон мӕхӕдӕг Къостайы ролы. Ӕз ма афтӕ дӕр кодтон, зӕгъын, Къоста зӕгъын, бынтон ахӕм нӕ уыди, уӕддӕр метр восемьдесят, фӕлӕ йе ртӕккӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ уыцы лӕг уыдис, мӕнӕ гвиба кӕй фӕзӕгъынц, къӕдзӕх, къӕдзӕхйас. Уымӕ гӕсгӕ мах дӕр нӕхи йе мрӕхъмӕ хизынмӕ хъавӕм, фӕлӕ бирӕтӕн рауайы, бирӕтӕн та сӕ бон нӕ бавӕййы уыцы йедмӕ бахизын. Къоста у нӕ къӕдзӕх. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ разы дӕн демӕ, Таймураз. Фӕлӕ зӕгъ-ма уӕддӕр ногӕй та уӕд культурӕйы галуанты куыстмӕ куы рахизӕм, уӕд мын ахӕм мадзӕлттӕ аразыны фӕрӕзтӕм Ӕрыдоны районы культурӕйы хӕдзар ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕй дӕр, мадзӕлттӕй дӕр, фадӕттӕй дӕр ӕххӕст у, цӕмӕй абон сӕвӕрат цавӕрдӕр цымыдисаг спектакль дӕр уӕд. Цӕуыннӕ, ис нӕм алцыдӕр. Ерманы афтӕ куы куы та цӕуӕм историмӕ, гуыццыл уӕд Ӕрыдоны дис кӕддӕриддӕр аивады куырдадз. Уый тыххӕй ма дзы рацыдысты бирӕ зындгонд адӕм. Уӕдӕ дзы цыппар народные артисты Советон Цӕдисы цы артисттӕ уыдысты дзы дыууӕ дзырдонӕй Тӕбӕхсӕуты Бало ӕмӕ Саламты Къола. Уӕдӕ уымӕ гӕсгӕ дзы бирӕтӕ рацыди. Уӕдӕ Къоста йӕхӕдӕг дӕр Ӕрдонимӕ баст уыдис, минӕвар барвыста Лулумӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, Ӕмбалты Цоцко та йын уыдис минӕвар. Фӕлӕ, хъыгагӕн, Лулу фӕрынчынимӕ сын чындзӕхсӕвмӕ нал рацыди, фадат сын нал фӕци. Стӕй Ӕрдоны семинарийы дӕр ахуыр кодта. Семинар дӕр ахуыр кодта, ӕмӕ уыцы семинарӕй цас адӕм рацыди, интеллигенци дӕр, алцы дӕр. Хицӕн ныхасаккаг. Уый о, хицӕн ныхас у. Фӕлӕ Ерманы дӕ фарстамӕ гӕсгӕ ис нӕм уыцы мадзӕлттӕ, ис нӕм. Ӕртӕккӕ нӕм ис замана режиссер Малхъарты Зӕлинӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ, сӕвӕрдта бирӕ пьесӕтӕ ӕмӕ кӕд ӕртӕккӕ нӕ бантыстӕн, фӕлӕ мӕнӕ йӕ юбилеймӕ уӕд дзӕбӕх пьесӕ сӕвӕрӕн нӕ сӕвӕргӕн нӕ уыдзӕнис. Уый ма дыууӕ азы фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Чи зоны, мӕ иннӕ азмӕ дӕр бацӕттӕ кӕндзыстӕм, уый тыххӕй мӕ ӕндӕр йедтӕн ӕвӕрд уыдис нӕ размӕ ӕндӕр хӕстӕ, уымӕ гӕсгӕ нӕ сын байсӕт кодтам. Фӕлӕ нӕуый та нӕм кӕддӕриддӕр вӕййы нӕ хъус фӕдарӕм ацы бӕрӕгбонмӕ, иу хатт ма зӕгъын, афӕдзы дӕргъы мидӕг кӕм нӕм вӕййы конкурстӕ, ирон ӕвзаджы конкурстӕ ӕмӕ дзы Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ фӕкӕсынц сывӕллӕттӕ. Кӕм нӕм вӕййы инсценировкӕтӕ нӕм вӕййы, кӕм нӕм вӕййы мӕнӕ абон мӕнӕ кӕй аздзыстӕм мӕнӕ музеймӕ, иннӕ бон та ацӕудзыстӕм Нармӕ. Уый дӕр стыр ахсджиагдзинад. Ерма рӕстӕг нын уыйбӕрц нал и, Таймураз, бахатыр кӕны, фӕлӕ ма мӕ фӕнды уӕд Тамарӕй дӕр афӕрсын. Иугӕр театры кой дӕр скодтам, ирон театры, ӕмӕ загътам, премьерӕ дзы уыдзӕни, уӕдӕ дзы ацы бонты Фатимӕ дӕр ӕвдисдзысты спектакль нӕ. Дзурӕм фӕсивӕды тыххӕй, уыдонмӕ, культурӕмӕ фемхиц кӕныны тыххӕй. Мӕ уымӕн нӕ паддзахады рауагътой ахӕм гӕнӕн Пушкины картӕтӕ, зӕгъгӕ, уымӕй размӕ дӕр ма дзырдтам ацы студийы ууыл. Зӕгъӕм, горӕтгӕрон районы фӕсивӕд уыдонӕй пайда кӕны, стӕй уӕ пъланы цы гӕнӕн и ӕмӕ уыцы хъуыддаг ӕмӕ уӕхи нӕма срӕвдз кодтат, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ирон театры цы спектакльтӕ ӕвдисдзысты, уырдӕм сын ацӕуыны фадат уыдзӕни, стӕй пълан кӕнут ацӕуынмӕ ӕви нӕ? Уӕддӕр та цӕмӕй театр дӕр рӕза, фӕсивӕд дӕр сӕ зондахаст уӕрӕхдӕр кӕна. Алы фадӕттӕ дӕр нын ис, цӕмӕй цӕуӕм ӕмӕ уынӕм театры кусджыты дӕр ӕмӕ хӕудонӕй дӕнцӕг исӕм исты, уӕдӕ адӕймаг куы нӕ кӕса йӕ хуыздӕрӕй дзы чи уыдӕттӕм, уӕд цӕмӕй хъуамӕ парахат кӕна йӕ зонындзинад, йӕ культурӕ. Гъер цыфӕнды ӕрмӕг куы райсӕм ӕмӕ куы кусӕм, уӕддӕр нын къуылымпыдзинад ницы вӕййы ӕмӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ нӕ районы хицау Гаглойты Алан тынг уарзы хӕусы аивад ӕмӕ нӕ ӕппындӕр рох нӕ уадзы. Уӕдӕ нӕ культурӕйы, куыдӕй зӕгъон уырыссагау, начальник управления культуры, хёй дӕр нӕхи лӕппу архайы, куыд хуыздӕр у, афтӕ. Стыр бузныг дзы стӕм мӕ халӕнӕй дӕр, бузныг стӕм Георгийӕ дӕр. Уый размӕ теттӕнӕн ахӕм цӕстӕнгас нӕ уыдис. Ӕмӕ Бузныг, Тамара, бузныг, стыр бузныг дӕуӕн дӕр, Таймураз, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, фӕлӕ комкоммӕ эфиры афтӕ у, ӕмӕ уайтагъддӕр фӕвӕййы. Мӕ та мӕнӕ ныр дӕр нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Бузныг уын зӕгъын. Мӕн та ма кӕронбӕттӕнӕн цыфӕнды зӕгъын, ӕхсӕнады, адӕмыхатты фидӕн баст у кӕстӕртимӕ, фӕсивӕдимӕ. Ӕмӕ сын аразын хъӕуы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй хуыздӕр цардагур, зӕгъӕм, Цъӕйӕ, Дзинагъайӕ, Бӕтӕхъойы хъӕуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ, Мӕскуымӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм ма цӕуой, фӕлӕ баззайой, кӕм райгуырдысты, уым. Иу ахӕм хорз фадат нӕ республикӕйы ӕрыгон специалисттӕн лӕвӕрд ӕрцыди абон. Ахуырад, медицинӕ, культурӕимӕ баст чи у, уыдонӕн сӕ цӕрӕнуӕтты фӕхуыздӕр кӕнынӕн байуӕрстой сертификаттӕ. Фӕйнӕ милуан сомы уал ис 35 адӕймагмӕ. Афӕдзы кӕронмӕ сӕ ратдзысты ноджыдӕр ма фынддӕсӕн. Ӕмӕ сертификатты ӕмбис ӕрхаудта хъӕууон фӕсивӕдмӕ. Уый та у тынг ахсджиаг. Тынг цӕуыл бацин кодтам йӕ ахӕм хъуыддаг. Сӕ бон дзы райсын у ипотекӕ, фыццаг фиддон ӕмӕ кредиты проценттӕ цӕмӕй фидой, уый уал сын ис, ӕмӕ уый дӕр ӕхсызгон хъуыддаг у. Уыйадыл уал нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм къуырийы фӕстӕ. Амондджын ут! Стыр бузныг.